Ang'ete sinyo aborori. Abor aker ale ba chang chekokebetyo kora kobor anegen nekobet. Ak ichang. Noni any ko nikibire teket kobor murenet neribe toboni. Ak kochus kumen kora. Kokibet agenge kora en chekoribe toboni. Kocheng is bichon bo taban chito neribe emet. Kokibet Bernard, kokwo kapkwonyi. Kokwo kaptirion Bernard. Yoche kityo kinyo keyai tumin kewek musang'et nekichut weri amun kakok mumek is kora. Kokibet kora, kora kituten chekokebet chebo katinye kosibik, katinye followers kora. Yekakoromit kora, kaboror nyoru sikor abor ale nae matot akatat chekitupche en TikTok. Abor aker kokobet Bernard kora. Aye suswek nguno meke Bernard Korir nombo kila ko koik chepkorir haraka. Kochut any ine buiwet, miten tereiwek Bernard ngeng'olole, mekomi, mekemi koboto ko murenik inguni. Kerkok Cyrus, kerkok Cyrus inoniton. Uororeke taraket. Kokonam kotien tienwogik chemekekany ot keker ak bokesisiek. Kaisofix Cyrus karon next violation is the violation of the Kalenjin. Kokamase kiyokte nini chebo ngot komiten biik chemenye ak bichu komwowech kot ko king'etunen kanisa bichu kora sikeng'et matakiyan. Tesetai erosion nebo murenik en emoni nyo. Kotestai erosion ine, kibete murenik kwa agenge, bore tebure kiten kebore, kokibet Cyrus. Kokwo. Ani mure chepyosok kwenik, kong'et obe morik ak Bernard tai Cyrus nguni. Obe morik, yon kimole kotab menet obe. Ak osor kora parts. Onyesyosen. Ak otestai ototulie. Onyara ilokto nan chito any ine bra nebo kwonyik any ine. Ko bra non kobo kinaik chon kikongelelso chon kere ng'weny kou boisiek chemi soket. Bra chon kobo kinaik chon echen. Chon kikoesio kotonoso en kayanet. Mie sinye bra cheboru kole bo kinaik chon kototonoso. Chon tokokere ta tinye future. Mi any kinaik chekokonam koker ile kiyobu tabusiek, ko brani kalach Bernard kobo kinaik chon ta. Kere ng'weny ile kibunu tabusiek. Bernard Korir itefixen emet, kokinam kemumech. Non orwan, kabororu kityo akere ale kokibet Bernard. Ara ane kochang chekokakebetyo, inon ko arfomen ane, mekoboto chemarket. Non oru, wan kebe keru cheruitos nibuch. Bernard Korir. Arot bo Sabato Chebet borobule.